Everything wey una dey do, you must receive am before you go. Everything wey you dey do your fellow human being, you must pay back. Nothing go say make you no pay back, you go pay back. That one na for sure. My people, something happened today. Obi is a boy, he said he cannot handle it. He go kpai everybody, he go kpai himself. Now say you lie, you. You are a liar. You cannot kpai everybody and kpai yourself. Go and kpai yourself by yourself first. We no dey there wey you dey do am. Are we there wey you dey do am? Now, e get wetin I wan tell everybody wey una no understand. If you dey take somebody money, if you dey take wetin no belong to you, na say you dey, I dey tell people, it's normal. Continue to dey do the bad wey you dey do. Continue. Continue to dey collect wetin no belong to you. Continue. Continue to dey disgrace yourself. Continue. One day, monkey go go market, e no go return. Queen May no dey there o. Queen May no dey there. But look at where we are and see wetin dey happen right now in your life. My people, this matter dey very, very interesting. You need to sit down and listen to this matter and share this video, so that if you dey collect wetin no belong to your own, don't think that you go scot free. One day you are going to pay for it. You will pay dearly. You will pay with everything that you had. You will pay without you knowing that you are paying. You will cry. Nobody will be there for you. Now, Queen May married Joe. He give her bank card. He give her a papa empire. In case if you don't know, Queen May father was so rich. Na America dey go dey take treatment. He dey travel every 2 weeks. Nobody wey no know that man. His first son was in the government. They were doing very well for themselves. He gave his children the best. He trained the children to the last level. He tried for his family. People dey get friend. Na Queen May papa get friend, but Queen May papa get the wrong friend. Sometimes for life, we just need to be careful. Yes. All of us just need to be very, very careful for the kind of friends we make. Sometimes we trust people too much. We learn how not to trust. We learn how to be doing our own things. Because people these days cannot be trusted. And if you see anybody wey dey cry, say, "Ah, people cannot be trusted," don't blame them. Because them themselves, they went through a lot. Now, after doing all these things to me, you think you can just take the money and go? Somebody reported Obi is a boy for me. Her name is Linda. She is based in England. She told me how Obi is a boy chop 200,000 pounds. He was collecting money from her small, small. Before you know it, the money no reach like that. Obi is the boy block am. Somebody else come for America. But people dey hear, people dey talk am. You go think say maybe people just dey talk am. People no dey carry dey talk. They know wetin dem dey talk. And Obi is the boy know what he did. E don tey wey this boy don dey do this thing, no be today. He has been doing it for a very long time. Now make dey say every day for the thief, only one day is for the owner. Look at where we are. See wetin we dey fight today, gbas gbos everywhere. Who no go na him lose. Who no go no know. All the money, all the tears, sleepless night of Queen May and the papa, mama, the family, as una take torment that people, una no go rest. Do you think it's only wey person go native to go swear? Na be swear? No. E get some people wey you go do something. They don't need to go to native doctor to swear for you. No. They don't need to. They don't need to go to native doctor to swear for you. Only the wetin they need to do na one thing. Just one thing. He go just pray for you. Tell the God to judge this matter. And you see how you are going to be judged. So, Juju Ekwensu and Jojojo, una really think say una go pack everything and take everything for Queen May? And una go go scot free? No, now. You think you collect everything from her and you will go. Nothing is going to happen. Life is not like that, my dear. Everything you do for this life, you pay before you go. My wonderful and amazing people, look at where we dey. Obi is the boy said is smart. Juju Ekwensu say he na the smartest. That they know everything. Nothing wey they don't know. And nothing they no fit do. That they get away with everything. Small boy. He want to buy himself, oh. He has run away. They are looking for him. Small boy came to scam you because of your greed and selfishness. Small pikin. Na he put you and Jojojo, Juju Ekwensu, for ground. Small pikin dupe you. Hey! This is a big shame. This is called disgrace, arrow, abomination, big one. I no expect. I am so highly disappointed and inside you people right. My people, I beg make una listen. A friend of ours, na he called them. He called tell them say somebody have a business purpose. They want to do something. That the guy get goods. He come bring the samples of the goods. He tell them, oh, he say the goods na fake, but e look real. So when they go buy am, people go think say na fake. They go come sell am times 10. Say this thing go be selling for 200 naira. Now they want to buy am. Say but they go sell am 20 or 50,000. Some of the 500, they go sell am 20 or 50,000 like the original. Juju Ekwensu say e dey very, very interesting. Obi is supposed they will go for it. The man also came in, they pay one container one. They say one container one no go do, they wan buy everything. The boy come say, "No, make we start small, small." Obi is the boy come say, "Okay." Say they come buy 1 million pieces of 500 naira for one. They come sell am. As they come sell that 1 million wey they buy, they say they make almost 50 million. Make una dey listen. By selling fake things for people. I no wan talk all the fake thing wey they sell because of NAFDAC and police problem. So now, as they sell those things, so my people, they come tell say no. They make 50 million naira. The boy come say make they leave the thing like that. That is French. The other one say no. Say make they put am again. Because of the greed and selfishness wey these two people get. They know say that thing wey they sell no good. They know say that thing wey they sell no be better one. But still here, they don't care, they don't mind. They re-put am again. They re-put am again to go sell. I am telling you, you will not believe it. And una know say na fake. And una know say e no good. And God dey for heaven dey watch. All the money wey dem thief for May hand, dem come go sell one land wey dey for ground. Dem come use that one post, dem wan carry the whole world. He say if this money enter, say dem go paint the country red. I wan tell you something. If 419 wan do you, they'll give you the first one, e go work. Dem fit even give you the second one, e go work. Oh. Na so 419 people dey do. Greed, dem come go bring money. Dem come go borrow money. The guy come rob them. Both the one wey he thief for May hand, both the one wey he carry for people hand. He come carry different different money for different different places, my people. You will not believe what this man did. Before we say Jack Robinson, my people, millions of naira don gather for Juju Ekwensu and Yo Yo Yo. They come carry am. They come carry am give the boy. Make the man boy come bring the goods now. Come reach as me and you dey talk so. They no see the boy, they don disappear. You hear wetin I talk now? I say they no see am again, don disappear. Igbese. This one they call Igbese. Where they go see money to pay back? They have been calling this boy number, he no dey pick. They go his house, they no see am. Shame no let them talk the business wey they follow the boy do because it's illegal. So they no fit go to police. They go meet their friend, friend tell them say, "I tell you me you no put, you no hear." They go write grandfather, grandfather say no get time. Since 3 days now, Juju Ekwensu and Yo Yo Yo, they want to go and kpai themselves. Now today, he no fit take am again. People don dey call am for money. He go jump inside water. Say one minute water carry am go. They say if not be the fisherman wey dey there, they say Obi is the boy for don go. When somebody see am, wey all of them gather go, he no talk say he wan do that kind of a thing. The thing na bath, they wan bath. They say he throw himself inside water, then he call the papa. Say, "Finally, finally, your son don go." He say he cannot take it anymore. That is too much. He no know where he go start to dey pay. Now papa say, "But I warn am. I warn am say make he no do, he no hear. Today, where am? He don fall for water." Now papa say, "I beg una. Find divers, I go pay." And so the boy come begin dey shout, divers come enter. They say he's almost kpai. He almost kpai, nothing remain again. If not be those people, they say una Obi is the boy supposed to don go. If papa cry tire today, I say una never see anything yet. This is exactly what una do to me, me no kpai now. Shebi una dey sing for social media. Say your God have won. When me dey fight the pepper for hospital, una say God don win. Today, look at your God have won too. Abeg make una follow me share this video. Love and like. And leave your comment for the comment section, and I'll see you guys on my next video. Thank you very much, and God bless all of you. Bye, guys.